dimatiin mesinnya ya kan tulang. Ya, belum dimatikan, cuman pelan. Gas ditaruh. Situ kita. Mana situ? Mana pencetakan? Sini pun enak juga nginep berarti. Itu dia Ini ada pantai. Nah, kita itu lihat kapal di situ ya. Sama paman. Mana lah? Bang. Dari besi. Tangannya itu dari besi. Kayaknya paku sebiji awak tak apa kali. Masuk ke sini aja berdekat lah. Tahu sih? Ini kita masuk. Kita salah kita lagi. Cantik ya. Kanan. Ya. Ke sini naik. Ada kan? Parkirnya di sini. Parkirnya. Daerah sini belum Labun, kan ada juga Labun. Maksudnya kalau naik kapal apa di sini? Kapal Wisata. Kapal-kapal untuk nyebrang. Oh, pantas dari sini bawa orang itu.
Jangan ikut-ikut. Jangan ikut-ikut, nggak ada pipet. Masak belum? Abang. Lagi makan sih nanti.